Ол эрээри фронтовиктар уонна тыыл үлэһиттэрин олорон ааспыт умнуллубат олохторун, бойобуой сырыыларын бу орденнар уонна медаллар кэпсииллэр. Күндү ветераннар, бу эһиги кэтэн олорор орденнаргыт уонна медалларгыт биһиги норуоппут историятын, сэрии толоонноругар бойобуой үтүөлэргит, үлэ фронугар сылдьыбыт албан ааттаах олоххутун көрдөрөр памятниктар буолаллар. Бу орденнар уонна медаллар биһиги Сахабыт сирин тыһыынчанан уолаттара уонна кыргыттара, эһэлэрбит уонна эбэлэрбит Улуу Кыайыыны бүтүн Советскай Союз бары норуоттарыныын фроҥҥа уонна тыылга уһансыбыттарын туоһулууллар. Улуу Кыайыы туһунан туһугар тыһыынчанан саха ньургун уолаттара сырдык тыыннарын толук уурбуттара. Буойуннар алтын көмүс уҥуохтара Украина стептэригэр уонна кургааннарыгар, Полесье, Белоруссия түҥ хара тыаларыгар уонна бадарааннарыгар, Москва уонна Ленинград, Сталинград уонна Киев, Ржев уонна Смоленскай, Одесса уонна Севастопольскай воинскай кладбищеларыгар көмүллэ сыталлар. Саха уолаттара Волга уонна Днепр биэрэктэригэр, Неман уонна Прут кытылларыгар хаалбыттара. Варшава уонна Прага, Вена уонна Берлин куораттар босхолооһун иһин сырдык тыыннарын толук уурбуттара. Саха буойуннарын көмүс уҥуоҕа Финляндия, Румыния, Австрия, Венгрия, Болгария, Монголия, Китай, Япония куораттарыгар куораттарын братскай могилаларыгар сытар. Сэрии кими даҕаны аһыммат этэ. Билигин билиэн түбэспит саха саллаата нууччалардыы, еврейдэрдии сорго тэбиллибит араас омуктардыы немецкэй концентрационнай лааҕырдар крематорийдарыгар уматыллыбыттара. Освенцим, Дахау, Заксенхаузен, Лемсдорф, Данциг атыылаах лааҕырдарыгар өлбүттэрэ. Уоттаах сэрии 1418 хонук барбыта. Советскай Союз 27 мөлүйүөн киһитин Кыайыы алтаарыгар сиэртибэ биэрбитэ. Саха сириттэн 62 509 буойун сэрии кэмигэр ыҥырыллыбыта. 37 тыһыынчаттан тахса эдэркээн уолаттар төрөөбүт алаастарыгар аастыгы баттахтаах кырдьаҕас ийэлэригэр хаһан даҕаны эргиллэн кэлбэтэхтэрэ. Сэрии кэмигэр тыыл үлэһиттэрэ оҕолордуун уонна кырдьаҕастыын тугу барытын фронт туһугар, тугу барытын кыайыы туһугар диэн күннэри-түүннэри үлэлээбиттэрэ. Пионердар уонна комсомолецтар, кыргыттар уонна уолаттар сэриигэ барбыт дьоннорун солбуйбуттара. Аччык олох, ас-таҥас кырыымчык кэмигэр үлэлээбит тыыл үлэһиттэрэ Улуу Кыайыыны фронтовиктары кытта тэҥҥэ уһансыбыттара. Күндү ветераннар, эһиги сэрии толоонугар уонна үлэ фронугар ылбыт үрдүк правительственнай наҕараадаларгытынан эһиги оҕолоргут уонна сиэннэргит киэн тутталлар. Ол иһин бүгүн биһиги ытык мааны дьоннорбутун өссө төгүл Улуу Кыайыынан уонна наҕараадаларгытынан эҕэрдэлиибит. Күндү оҕолор, бу боевой суол уонна күүрээннээх үлэ медаллара хас биирдиилэрэ туспа историялаахтар. Россияҕа өссө 15 үйэ үйэҕэ Иван Грознай ыраахтааҕы саҕана наҕараадалааһын киирбитэ. Нуучча сирэ аан дойдуга маҥнайгынан наҕарааданы туттубут буолан омуктар олус сөҕө көрөллөрө. Англия атыыһыта Флетчер 400 сыллааҕыта Москваҕа кэлэ сылдьан наҕараада ылбыт нууччалары көрөн соһуйан маннык суруйан хаалларбыт: Москва бадарааннаах уулуссаларын устун күндү түүлээх соннорун кэппит нууччалар соннорун сиэҕэр эбэтэр бэргэһэлэригэр Георгий Победоносец диэн таҥара ойууламмыт кыһыл көмүс төгүрүк тэриэлкэлэри тута сылдьаллар диэн кини соһуйан көрбүтэ. Ити орденнар Россияҕа аан маҥнайгы наҕараадалар буолбуттара. Сорохтор ити ылбыт наҕараадаларын сэлээппэлэригэр кытта сыһыараллара. Онон Георгий Победоносец Атынан көтүтэн иһэр ойуулаах кыһыл көмүс тарелка курдук наҕараада Россияҕа маҥнайгы наҕараада буолбута. Уулуссаҕа сорохтор илиилэригэр тута сылдьаллара уонна ол наҕараадаларын дьону, ол наҕараадаламмыт дьону көрөөрү сүүһүнэн, тыһыынчанан киһи тахсара диэн Флетчер суруйбута. Россия, Россияҕа орденнары Петр Первый киллэрбитэ. Андрей Первозванный диэн орден олохтоммута. Бу орден кыһыл көмүс мөһүүрэ саптарынан оҥоһуллубута. Кыһыл көмүс саптарынан оҥоһуллубута. Бу орден барыта баара-суоҕа Россияҕа 24 эрэ киһи наҕараадаламмыта. Олор истэригэр нуучча улуу суруйааччыта суруйбут Александр Пушкин Полтава диэн квартираларбыт Брюс диэн киһи наҕараадаламмыта. Ол кэнниттэн Александр Невскэй орден олохтоммута. Андрей Первозванный орден халлаан күөҕэ ленталаах буолбута. Ити Андрей Первозванный орден лентатын эһиги манна көрүөххүтүн сөп. Маннык күөх буолара. Маннык орденынан нуучча улуу полководеһа Михаил Илларионович Кутузов үөрэнээччитэ Петр Иванович Багратион наҕараадаламмыта. Бу күөх лента билигин историческай музейга Москваҕа хаһан эмэ сырыттахпытына историческай музей Кыһыл болуоссат таһыгар баар. Бу музейга ити көрдөрбүт орденым ууруллан сытар. Ити курдук боевой орденнар Россияҕа сыыйа тарҕанан испиттэрэ. Бу кэнниттэн Россияҕа 18-16 үйэлэргэ элбэх сэрии буолбута, ол иһин атын орденнары олохтуурга быһаарыммыттара. Ол иһин ону таһынан боевой кыһыл көмүс шпаганан уонна бриллианынан киэргэммит боевой оружиеларынан наҕараадаланаллара. Рядовой саллааттарга Георгиевскай крест диэн түөрт степеннээх орден олохтоммута. Ити түөрт степеннээх ордены ылбыт нуучча буойуннара иннилэригэр иннилэригэр Бу түөрт степеннээх орден иннилэригэр маннык ордены ылбыт буойуннарга генераллар уонна офицердар чиэс биэрэр бырааптаналлара. Ол эрээри маассабай наҕараадалааһын аҕыйах этэ, ону эмиэ Петр Первай киллэрбитэ. Кини 1709 сыллаахха балаҕан ыйыгар Полтаватааҕы сэриигэ Семеновскай уонна Преображенскай полкалар тобуктарыгар диэри хааны кэһэ сылдьан сэриилэстилэр диэн аан маҥнайгынан ити полкалар халлааттарын барыларын кыһыл чулкунан наҕараллаабыта. Ити аан маҥнайгы Россияҕа тобуктарыгар диэри хааны кэһэ сылдьан сэриилэспиттэрин иһин диэн бэлиэ этэ. Итинник кыһыл чулкулаах саллааттар Россия бары кабаактарыгар, ол эбэтэр остолобуойдарыгар киирэннэр босхо аһыыр быраабы ылбыттара. Бу курдук орденнар дэлэйэн испиттэрин кэнниттэн 1812 сыллаахха аан маҥнайгы дьахталлартан Надежда Дурова Уланскай полка офицера Кутузов илиититтэн ылан турар. Москваҕа Государственнай историческай музейга Святой Георгий диэн сулус уонна лента уурулла сылдьар. Ити билигин көрбүккүт. Бу нуучча улуу полководеһа Александр Васильевич Суворов 1789 сыллаахха Рымник өрүһү туорааһын иһин ылбыта. Бу сэриигэ Суворов орденын, шпагатын уонна лентатын таһынан Рымникскай диэн араспаанньанан наҕараадаламмыта. Ити аата Рымникскай диэн эмиэ бочуоттаах аат. наҕараадаҕа киирэр буолбута. Святой Георгий орденынан уонна За храбрость диэн суруктаах кыһыл көмүс саабыланан офицердар уонна генераллар эрэ наҕараадаланаллара. Саллааттарга үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут Георгиевский крест олохтоммута. Үрүҥ Хотой уонна Станислав орденнарынан наҕараадалааһын кэлбитэ. Ити 1815 сыллаах саҕаланар буолбута. Оннук орденнарынан аан маҥнайгынан нуучча улуу флотоводеһа Павел Степанович Нахимов наҕараадаламмыта. Ити орденнар история саамай бойобуой суолларын ааспыт дьоннор ылар этилэр. Ол курдук Россия үрдүк орденнарын ылбыт кавалердар ити мааҕын эппитим курдук күөх эбэтэр кыһыл лентаҕа орденнарын анньынар буолбуттара. Орденнар үөрүүлээх эрэ кэмнэргэ кэтиллэр этилэрэ. Маассабай наҕараллааһын эмиэ эппитим курдук ити Петр Первый киллэрбитин кэнниттэн 1853, 1856 сыллардаахха Георгиевскай кыһыл хара лентанан наҕараадалыыр буолбуттара. Бу наҕараадалааһын эмиэ историческай суолталаах буолбута. Бу наҕараадалары аан маҥнайгынан Павел Степанович Нахимов командалааһыннаах 16 турецкай хараабылы эскадратыттан 15-ин тимирдибиттэрэ, нууччалар биир да хараабылы сүтэрбэтэхтэрэ. Дьэ, бу иһин аан маҥнайгы Георгиевскай знактар байыаннай моряктарга бэриллэр буолбуттара. Хорсун быһыыларын иһин моряктарга туспа бэлиэ олохтоммута. Ити билигин биһиги моряктарга көрөр үс маҕан полоскалаах Гуйс диэн ааттанар саҕаларыгар бэлиэлэр үөскээбиттэрин кыратык кэпсээн ылыахпыт. Маннайгы Чесма, онтон Синоп, онтон Гангут сэриилэргэ нуучча моряктара историяҕа хаһан даҕаны умнуллубат хорсун быһыыларын иһин ити бэлиэнэн моряктарга үс күөх саҕаларыгар үс маҕан полоска баар буолбута. 1760 сыллаахха Россия Пруссияны кытта сэриилэһэр кэмигэр нуучча буойуннара Александр Васильевич Суворов командатынан Берлиҥҥэ тиийбиттэрэ. Берлиҥҥэ киирбит бары нуучча полкалара үрүҥ көмүс боевой сигнальнай турбанан трубанан нарааланар буолбуттара. Боевой трубаларга в знак победы города Берлина 1760 года сентября 28 дня диэн суруктаахтара. Бары билэрбит курдук, нуучча улуу полководеһа Александр Васильевич Суворов Берлини иккитэ сэриилээн ылбыта. 1945 сыллаахха ыам ыйыгар Советскай Союз маршала Георгий Константинович Жуков командалааһыннаах советскай сэриилэр Берлиҥҥа үһүс төгүлүн киирбиттэрэ. Маҥнайгы боевой Георгиевскай знамянан түөрт нуучча полкалара 19 сыллаахха Павел Первый император урааҕынан олохтоммуттара. Ол курдук Таврическай, Московскай, Архангелогородской уонна Смоленскай полкалар. 1805 сыллаахха Шенграниннааҕы кыргыһыыга 30 тыһыынча киһилээх французскай корпуһу 5 тыһыынча киһилээх нууччалар кыайбыттарын иһин боевой знамена нааралламмыттара. Ити 1805 сылтан ыла аны сэриигэ кыттыбыт буойуннарга боевой трубаны таһынан Георгиевскай знамялар туттарыллар буолбуттара. 1827 сыллаахха боевой хараабыллар Георгиевский былааҕынан наҕараадаланар буолбуттара. Маннайгынан маннайгы рангалаах капитан Михаил Лазарев капитаннаах Азов линейнай хараабыл мачтатыгар Георгиевскай былаах тэлээрбитэ. Манна Азовка службалаабыт лейтенант Нахимов, мичман Корнилов, гардемарин Истомин бааллара кэнники бары нуучча флотун адмиралларынан буолан историяҕа киирбиттэрэ. Адмирал Нахимов 1854-55 сыллаахха Севастопольга обороналыны кэмигэр Якутский полк диэн аатырбыт Саха сириттэн тэриллибит уонна Сибиир нууччаларыттан оҥоһуллубут полк Георгиевскай лентанан наҕараадалаабыта. Ленталаах үрүҥ көмүс боевой трубаны наҕараадаламмыта. Ити Якутский полк наҕараадаламмыт боевой трубатын эһиги эмиэ Москва сырыттаххытына музейга көрүөххүтүн сөп. Ону таһынан бу Севастопольлааҕы оборона кэмигэр Якутский полк бары полкалартан хорсун быһыытын иһин Москваҕа Кремльгэ Георгиевскай залга Якутский полк аата суруллан турар. Ити Россия коллективнай наҕараадатын саамай үрдүк туоһутунан буолара. Ити курдук 1904 сыллаахха Россия уонна Япония икки ардыгар Порт Артурдааҕы көмүскээһиҥҥэ матростар маассабай хорсун быһыыларын көрдөрбүттэрэ. Ол эрээри ыраахтааҕылаах Россия бу нуучча матростарын наҕараадалаабатаҕа. Ол иһин французтар бу Порт Артуру көмүскээһиҥҥэ кыттыбыт дьоннору үрүҥ көмүс медалларынан наҕараадалаабыттара. Ол эрээри историяҕа сорох быттар буккуллуу тахсара. Итиннэ Истиэстэр диэн генерал Порт Артуру биэрбит киһи, японецтарга биэрбит киһи ол аата баар буолбута медалга. Ол иһин ыраахтааҕы ити медаллары кэтэргэ бобон кэбиспитэ. Онтон только 10 сыл буолан баран 1914 сыллаахха биирдэ Порт Артурдааҕы сэриигэ кыттыбыт дьоннор кэтэр буолбуттара. Саха сириттэн аан маҥнай ити сэриигэ иеромонах Алексий Алексей Оконешников диэн саха киһитэ, таҥара үлэһитэ, врач, фельдшер быһыытынан кыттыыны ылбыта уонна Порт Артурдааҕы сэрии кэмигэр Порт Артуру көмүскэспит Попов Николай Дмитрианович диэн Ытык Күөлгэ Тааттаҕа төрөөбүт нуучча киһитэ боевой ылбыттара. Николай Дмитрианович Попов кэнники Якутский гарнизон начальнигынан үлэлээбитэ уонна гражданскай сэрии кэмигэр советскай былааһы утарбатаҕын иһин ханнык даҕаны репрессияҕа түбэспэтэҕэ, кини ыраахтааҕы кэмигэр полковник званиелаах этэ. Күөх лиэнтэлэринэн эмиэ Саха сиригэр уһуннук үлэлээбит Крах Иван Иванович диэн губернатор наҕараадаламмыта. Ити Россия иннигэр улахан үтүөлэрин иһин ылбыт дьоннор буолбуттара. 1917 сыллаахха революция төлөнө Россия бары куораттарыгар тарҕаммыта. Инньэ гынан бу боевой орденнары уонна медаллары кэтии бобуллубута. Ол оннугар Советскай Россияҕа саҥа наҕараадалааһын системата киирбитэ. Ол системата киириэн иннинэ хорсун быһыыны көрдөрбүт кыһыл армеецтарга саппыкынан, саабыланан, кыһыл көмүс чаһынан, оннооҕор боевой кыһыл ыстаан диэн ааттаах специальный фабрикаҕа тигиллибит кыһыл знамя курдук ыстааннары биэрэллэрэ. Ити биллэн турар, наараллааһын хас биирдии полкаларга, дивизияларга тус-туһунан буолбутун иһин 1918 сыллаахха Совнарком уурааҕынан боевой Кыһыл Знамя ордена олохтоммута. Саха сириттэн аан маҥнайгынан ити боевой Кыһыл Знамя орденынан биһиги бары билэрбит курдук Иван Яковлевич Строд саһыл сыһыыны көмүскээһин иһин наҕараадаламмыта. Маны таһынан кини үс боевой Кыһыл Знамя ордена наҕараадаламмыт буолан Строд Саха Республикатын уонна правительствотын аатыттан Герои Якутии диэн звание олохтоммута уонна кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс шашканан наҕараадаламмыта. Итинник үрүҥ көмүс шашканан уонна Герой Якутии диэн боевой знагынан Карл Карлович Байкалов Саха сирин сэбилиилээх күүстэрин главнокомандующайа наҕараадаламмыта. Гражданскай сэрии бүппүтэ, аны эйэлээх олоххо төннүү саҕаламмыта. Ол онно сэриигэ кыттыбыт буойуннар эйэлээх олоххо төннөн кэлбиттэрэ, эмиэ син биир үлэҕэ хорсун быһыылары көрдөрөллөрө. Ол онно наҕараадалааһыҥҥа Кыһыл Үлэ Кыһыл Знамята, Знак почета орденнар уонна 1934 сыллаахха Ленин ордена олохтоммута. 1939 сыллаахха Советскай Союз Геройун иҥэрэргэ Кыһыл Сулус медаль олохтоммута. Маҥнайгы медали Лепилевскай диэн Советский Союз Геройа маҥнайгы нүөмэрдээх медали ылбыта. Ити чоличнецтары быыһааһын иһин летчиктар наараламмыттара. Боевой наҕараадалар аҥардас эппитим курдук дьоннор эрэ ылбат этилэр. Боевой наҕараадалар оннооҕор революция кэмигэр революционнай саабылаларга, революционнай знамяларга уонна маузердарга иҥэриллэллэрэ. Ол оннук интэриэһинэй маузер Семен Михайлович Буденнайга баара. Ол Маузерга Маузер Буденнай Маузера Кыһыл Знамя орденынан наҕараадаламмыта. Ону тутааҕар сыһыараллара уонна Буденнайга биэрэллэрэ. Ону таһынан хорсун быһыытын иһин диэн саабылалар кытта наҕараадаланаллара. Онон боевой Кыһыл Знамя диэн орденынан наҕараадаламмыт саабыланы көрүөххэ сөп. Аҥардас дьоннор эрэ ылбат эбиттэр. Гражданскай сэрии кэмигэр оннооҕор боевой сэптэрэ ылар буолбуттара. 1901-1 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмытыгар Отечественная война диэн бу орденнар олохтоммуттара. Бу орденнар икки истиэпэннээх буолбуттара. Маҥнайгы уонна иккис истиэпэн. Бу орденнарынан хорсун быһыыны көрдөрдөхпүтүнэ, саамай кырата 15 фашиһы биир сэриигэ суох оҥордоххутуна, эбэтэр 20-30 фашиһы билиэн эрэ ыллаххытына бу ордены ылар бырааптаах этилэр. Онтон биһиги бүгүн кэккэбитигэр суох Петр Чепалов, Афанасий Обутов медалларын уонна орденнарын көрөҕүт. Кини Афанасий Обутов Слава үһүс орденынан «За отвагу» диэн үрүҥ көмүс медалынан, Отечественная война диэн орденынан уонна Кыһыл сулус сулуһунан наҕарааламмыта. Ону таһынан «Гвардия» диэн знак баар этэ. Полководецтарга 110 алмааһынан, бриллианынан киэргэниллибит сүрдээх улахан Победа диэн орден олохтонуллубута. Ити ордены аан маҥнайгынан Георгий Константинович Жуков, Советский Союз маршала, Советский Союз түөрт төгүллээх геройа ылбыта. Бу орден 110 алмааһынан киэргэтиллэр. Эмиэ историческай музейга сырыттаххытына Жуков бу Победа орденын көрүөххүтүн син. Көрүөххүтүн син. Георгиевскай кириэһи ити маан кэпсээбитин курдук түөрт истиэпэн олохтоммута. Онтон Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр Георгиевскай кириэскэ маарынныыр Слава үс истиэпэннээх орденнара оҥоһуллубуттара. Үһүс истиэпэннээх орден, үһүс истиэпэннээх орден үрүҥ көмүстэн оҥоһуллара. Иккис истиэпэннээх орден үрүҥ көмүстэн, онтон ортото буоллаҕына кыһыл көмүстэн оҥоһуллара. Онтон манныгы истиэпэннээх орден барыта чыыстай кыһыл көмүстэн оҥоһуллара. Бу үһүөннэрин ылбыт буойуннарга Советский Союз маршаллара, генераллар, офицердар аан маҥнайгынан чиэс биэрэр этилэр уонна пенсиялара тахсыыларыгар саамай үрдүк тугу ылар буолбуттара. Пенсиялары ананар буолбуттара. 1941-45 сыллаахха сэрии бүппүтэ. Ити сэриигэ олус элбэх буойуннар олохторун толук биэрбиттэрин диэн ити этэн аһардыбыт. Ону таһынан тыыл үлэһиттэрэ фашистскай Германияны кыайыы иһин тыылга үлэтин иһин уонна килбиэннээх үлэтин иһин диэн медаллар олохтоммуттара. Кыайыы бүппүтүн кэннэ 1945 сыллаахха биһиги эйэлээх олоххо төннүбүппүт. Ол эйэлээх олоҕу төннөр кэмигэр биһиги эмиэ күүрээннээх үлэнэн көрсүбүттэрэ. Олор истэригэр бүгүн биһиги күндү ыалдьыппыт Матрена Алексеевна Почет знага ордена наараламмыта. Ону кини ол орден туһунан хайдах үлэлээн ылбытын туһунан кэпсиэҕэ. Бу күндү оҕолор, бүтээр туран этиэхпин баҕарабын, биһиги кэккэбитигэр баар даҕаны, биһиги кэккэбитигэр суох даҕаны ветераннар уонна тыыл үлэһиттэрин орденнарын, медалларын көрөр буоллахпытына, бу советскай норуот Россия историятын быстыспат сорҕотунан уонна быстыспат памятниктарынан буолаллар. Биһиги бүгүн өссө төгүл биһиги ытыктыыр дьоннорбутун Афанасий Иннокентий Афанасьевыһын, Матрена Алексеевнаны, Ирина Антоновнаны Улуу Кыайыы бион сылынан эҕэрдэлиэххэйин. Бу Афанасий Олбутан наҕараадаларын оҕолор наһаа интэриэһиргииллэрэ буолар. Ону уолаттар бастаан мантан кэлбит бастарбытынан кылаастааһын кэнниттэн сонно кутталлаабыт. Биһиги хатырыкпытыгар үс боевой орденнаах төннүбүт разведчик киһи буолар. Бу Слава ордена, бу Кыһыл Знамя ордена уонна Ирина Сэргэ Дьэ, итигэстээтилэр. Сэрии хайдах быһыылаахтык өссө бэрт ырааҕы кытта кэпсээтэ, олохторун биһиги бэйэбит даҕаны билбэт буолуохтаахпыт диэн Мин сэриигэ ырыллыым 18-пын туолбакка ыалдьан төрдүөн биэс сыллаах барбытым. 18-пын туолбакка ыалдьан. Уон билээхпэр. Оннук ылаллар этэ. Уонна притом кыһын урдунньан барбытым. Педучилищеҕа үөрэнэ сылдьан. Шталаринна куоракка баар педучилище диэн. Ол онно иккис курска үөрэнэ барбытым. Сириорин диэнник туох сүрдээх эрэйдээх. Уопсайынан